диналъул вацал, кечӀги макъамги жиб шаригӀаталда жаниб жиб какараб. Мун гьечӀеб алжан жиндие бокьинаро, дир рухӀ бахъе абе ГӀизраил малаикасда мун дие щвечӀони. Гьаб бокьун буго дие кочӀохъабазе хитӀаб гьабизеха. Канал Алимы Шамильского района представляет. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Балай, диналъул вацал ва яцал, хӀурматиял, цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго. Жакъасеб нилъ жанир ругеб гӀумруялдасан балагье, диналъул вацал, кечӀги макъамги жиб шаригӀаталда жаниб жиб какараб хӀарамаб жо буго. Щай абунани, жиб кинабниги гӀамал нилъ Аллагьасдаса руссинабулеб, Аллагь кӀочон тезабулеб, нилъ азарталде, гӀишкъуялде рахинабулеб щинаб жо хӀарамаб жо буго. Щай абунани, нилъ, БетӀергьан Аллагьасул каламалъ абун гьечӀищ, жинца гӀадамалги жиналги жиндир лагълъи гьаризе рижанилан абунха. Лагълъи гьабизе гурони рижичӀилан абун. Нилъеда кечӀ-макъамалъулъги, кьурдиялъулъги нилъ гӀенеккун ругеб заманалъ, нилъеда гъоб Аллагьги, Аллагьасул нухги аварагги кӀочон толечӀи. Гьеб цо. Гьаб бокьун буго дие кочӀохъабазе хитӀаб гьабизеха. Гьагъаб цо хӀарамлъи. Диналъул яцал, кечӀ ахӀулел чагӀи, гьединго вацал нужеца гьабулебха. КӀиабилеб, гьагъаб хӀарамлъиялде тӀадеги нужеца, кечӀ ахӀулел чагӀи, нужедехун бугеб хитӀаб буго гьаб. Малаикзаби гьоркьоре рачун, алжан-жужахӀ гьоркьобе бачун, Аллагьас жиб бижараб, жиб хӀакъаб букӀиналда нилъеца нугӀлъи гьабизе кколеб, нилъер ракӀ чӀезе кколеб, нилъеца малаикзабаздеги, алжан-жужахӀалдеги, Аллагьасул къадаралдеги иман лъечӀони, нилъ иман лъураллъуги рукӀунарел чагӀи, жакъа нилъеца кечӀ ахӀулел бихьинацаги руччабацаги ахӀулеб жо буго, мун гьечӀеб алжан жиндие бокьинаро. Мун гьечӀунани дун алжаналдецин инаро, жужахӀ тӀаса бищила. Малаикас гьимахалъ гьадин гьабула, дир рухӀ бахъе абе ГӀизраил малаикасда мун дие щвечӀони. Абурал гьагъадинал жал ругунани, тӀахьазда хъвалеб буго, хасго ГӀизраил малаикасулгун махсара гьабугейила. Щай абунани, гъол чагӀи руго Аллагьасул вакилизаби. Гьоркьоса чӀечӀого нилъеца гъоб малаикзабазда, мисалалъеха, рухӀ бахъе абе абунги, абуге абунги, алжан бокьун гьечӀо абунги, жужахӀ къваригӀун буго абунги, гьагъадинаб жо нилъеца абураб мехалъ нилъеда Аллагьасул ццин бахъуна. Цо мунагь буго кечӀ ахӀи. Цо мунагь Аллагьасе иман лъеялъул ругел шурутӀалги, гьал жалги хвезарун, алжаналъулги, жужахӀалъулги, малаикзабазулги бицичӀого тезе бегьилари. Малаикил абурав чи ккола расул. Аллагьас витӀарав илчи вуго, рухӀ бахъизе витӀананиги, гьимахал жал рацӀцӀадал рухӀал, цоги жоялъе ритӀананиги, БетӀергьан Аллагьас жал ритӀун руха. Гъол ритӀарал чагӀи нилъеца ритӀухъе течӀунани, гъолда иманги лъечӀунани, жакъа дие гъурущ щолеб бугилан абун, бихьинчиясги, чӀужугӀадамалъги, гьагъаб алжанги, жужахӀги, малаикзабиги, Аллагьасул каламги, гьимахал аварагасул хӀадисги, гьагъаб жо нилъеца гьагъаб кочӀолъи жаниб бачичӀого танани, цӀакъ лъикӀаб букӀина. Гьелде нуж кантӀе, диналъул вацал ва яцал. Бищунго лъикӀаб букӀина ахӀичӀого тананигиха. Щай абунани, гьеб Аллагь ракӀалде щоларебщинаб жо хӀарамаб жо бугелъул. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, балагь къварилъиялдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.